Na sot ta khop e la. Ana chu ti a rin um thei no a. I program a la um lei le, an no le visitor houbung khan khan le, i association khan khan in interview um jing lai khel a, chu khel a. Ama pola tongtaina mo. A hun program ko khan a, nei khan tumna lei in, kan kian kan hung thei no lei. Hoi khop e la. Hoi sun ni, i nang ni hung hun um na chu. Kan tling ma dian to ka hung hung kan no mani a. Ana chu. Pathen remrot ni na mi school an takin hung tling an takin hi. Hilai hon i tung thei ding kan sem a kan um lei lom khop e la hi. I amasan mun dang hai home, children's home dam an um a, then khat age happiness home ti dam mo. Kan va kana mo lungset an um khop e la hoi sun ni. Hoi sun ni in mel pu ding a kan um Kan lom em em e la. In mel bu kar kan ngak la. Ma in pak thu ni lovin. I ron in rol nu, te sa khomin, a hiat sa ni a. Pa nu, ka rol hai in, chu kha kha an ti na sot a. Ti ka mi pe ding ana ti hi. Jingkar a ti zo le jan ding a ti a. Na chu program um thei no le in. Oi, khop e la kan program nei suna hung kan ni le. Ai ni, hi hi, in thei ding ani. Ana chu Pathen jarin, ing nei hoi hin. A do trong hi, ring nei kin a thim rap lo a. Ana um kin a thim le ma. Le ma, pang ding a kan hung na hi. I a ropui khop e la hi. In sin tho na hai. Mi bu ve khat fa a ko ding khomin, tangka tamtak seng a um ani a, en nin la hi la ya. In ni enkol hai le in ni ka thai. Ropui le lou um kan ti a keini chun. Thil te in khom hung tho thei ding kan nei no a, ana sa mingin lom ti kan hung cho hi. I ama khom nong feel sen la, na ke le mo. Sini sen la hi. Oi suna ei program hin. I ama in. I tun chu. Ma trong dot tu, ana ma trong nek na thimel di mo ti a kan ngai ni. Thadou trong hi. Chuleiin, ni, ama hi, then khatin, Mara khom an ti no, Thadou teng manin an ti a an nen chun. Chun kan insung a hin, ama hi, in lang bek lou a, um ani le, kan in lou hai khomin, kan in ko lai khomin, tha thum khomin an ti no ni. Ama, in sung a thing ta chan ti no ni. Chong khop a um chu ni le, hi, Mi school a zuk tling na el khel a. Hitaka kan program hung thei ding a le. Hilai a hung mang thei ding a kan um hi lom. Em le in hilai pui. Toi tin. In tum lou tak. Tili di. Angin kan hung thil ni sen la. Tu hin. Program dan ding tin la. Nang ni khom kun hung nei ven la. Amasan. Hi. Teresa Niangngaisang. Niangngaisang ti tak hi. Api. Ngai ti hai phu ka nia. Api hi lou um ta no a chu. Vai sun ni hin. Api hi kan thei hi ngai no ni. Chuleiin, then khat tamtak chun an het no a. Niangngaisang ti chu Maran no ni an ti chang um a. Nam dang hai khomin, a trong mang dan an thong en khomin. A nam hi an boi ani. Chu angin hun ani leiin, chu ka hung thil sen la ti. Aman thu a hil zo le. Nangni teng khom hilna i nei ta. Last a, a tawp ma tak a. Pastor, kan pastor keini kan hung thoi a, Pastor Darjiding. A rual nu, pastor nu le ni a. Ana chu, hun an tel tep ta em leiin, midang le thil dang hai, hei hil rak kha. A umna tu hin, mun thum, Kan hung fang ta tu hin, nangni a hun li na in na. Tu hin Sanggamon le, so va New Lamka, hun khat. Kan la ba ka chu chu. Nang ding chun hun kan mang. Ei, Miss Nu tu hin ei ko vei ta, chu zo va nangni hun la la, a tawp le ting a, so pa, hun pe dang ngai. Ole, ole. Ole, ole. Thu neo khat bou kasei ding na, thusei jong kathem poi. Mi hetna lai diu ham vang kahepon khatvei a. Upa Neo ho toh, Upa Kimi ho toh kahung kha ahi. Chujou a patna chu, kei jong hung ding chu kalung ahi na, ahivanga chu phat jong kinei pon jeh chu. College kai kahi toh, keima ma kitoudel mi kahi jeh ahi, keima ma jong sum kakihol ahi jeh ahi. Phat jong kanei ngai poi na. College kai toh, ipi toh lekha sim toh ahung hi jeh. Shooting lam jong hung hi kit, ipi pi, kathilbol u ho hi, kaboi mama jing in keima ma jong, ahivanga chu, ken jong kan hai mi ngai pon. Chulai mun hi, kahet het jing ahin. Tua bou hilou in tua Miss Cool hi chance a la a, like, aphalang a la a na. Chulai mun hung visit jina ding chance a jong kakilah thei ding, kakikoi in ken jong. Tua bou hilou, future le jong kon, U Kimi ho toh hung kisukhom phat na jong khat, kihung kit na jong ti jong kalunggel ahi na. Thu jong sao tah kasei nom poi, ajeh chu phat jong kiti them tan, kan sei nom pen chu hile, ipi pi hile kathilbolna jousea eipui Pakai hin. Tuchan a eilhunsah ama hin, ken jong ama koma kipah thu sei pumin, thu, tile kathilbolna jousea ama he pumin thil kamang nomin. Nangho jong taona in nin geldoh uvin lang ti chu kan sei nom pen ahin, ken jong nangho jong taona kan geldoh ding ti chu ken thupi kasah pen taona hi ahin, hichu chomcha khat na kan sei nom hihen lang, ipi pi hile malama future langa jong, eiho kikah a jong hi, thupi tah hi jongle neocha cha kipanpi theinau hon kipanpi to jiu te ti chu chomcha kan sei nom hin. Anchang bag khat toh alu ho ipi pi ham khat neocha kan choi uvin man tamtah hi jongle, tuitah in min anehpi diuvin kan sei nom e. Thank you. Lang jong mang na chaina man taona mang na hoilou ni. Na le. Kei hung ding masa ni a. Teresa aman jong ahin sei tan. Amasa jong loi ho toh team visit in ahung uvin amaho hi. Phat nong nei kah le keihon. Hi, mihem gam a chu mi lah a jong kilha jou talou hi. Hiche ho ahin hetthem ma, ahin ngainat pau chu thupi kasa uvin. Adeh din tun amasapen in, hitabang Miss Cool ho hi aneo hi tapon na. Tina hi mi hi kiling leu hi. Nam sung hi. Hiche lah a aman Pathen phattheibohna achan a, pachanna nei a, hiche Cool Miss Lallukhuh ho ahin kikhuh thei ho hi. Pathen a kon hi aman jong ahin sei tan. Achan gei hin pui galkai Pathen ahin, pachanna hin pe. Ama jal in avel in Pathen thangvahna ipeuvin. Amen. Athupi mama kei jong kahin kipapi mama uve ti chu. Amasapen a kahin phon nom hin tin keiho ministry. GMFDI ahi, Gospel Ministry for Disabilities India kiti. Golban lou. Ministry lah jong, ministry dang toh kibang behseh lou hin na. Ahahsa loi tah chu ahin, chuchu hin tin kei kahung din lona hile. Neokhat aum ho hi, kakikim chet hih uvin hijongle aum sese hi, gangchel sel in. Introduction tabang hin nei ing kating. Philippine Evangelist Chinkholam khat vei a khut hin dop peh u le kipa um in tin. Ama hi ina hetsoh kei diu katahsan. Hiche ministry hin phutdohtu a founder nu ahi. Le phat anei a le aman jong testimony chomcha cha seinom le hin seina. Ipi jeh a hiche ministry ahin bol ham ti chu. Athusim hi ngainom mama um ahi. Mun dang dang a ama Pathen in ana man thusim dalha hiche ministry hi ahung bol ahi. Ti chu chomlam tah a iphon u hin tin. Aban le Kikim na khut in dom ta diu, ama ding thei lou hin na. Nungah, atahsa jong kikim sel hoi sel le vang a, keng lang a dei bang a jang thei talou hi. Kati lou le ama Miss Kut te dinga. Keiho lah a hing loi thou hi. Chi thei lou chu. Hia chu kan sol lou e. Chi ministry a dinga committee member khat jong ahi. Abana Golhang Gigin. Ama jong a half lang khat sese hi boi kit ahin. Adina le design chom beh soh kit. Ati chu hin. Ministry a dinga jong, ama jong ka member u ahin, lamkai khat. Lasa them jong ahin. YouTube dunga lasa khat le ni um in tin. Pathen in nasatah a amansah, ama jong lhagao la sa ahin. A puncture ti di dan ahi. Half lang sese na keng lou. Ahivanga lhagao mit hana nei a kipah tah a Pathen na katoh khom ahi ti chu kan sei. Aban le nungah neopi hung ding o. Ama hi adin le nem jo kit in na. Tua hi kum 37 ahi tan na ama hi. 38 tan, 38 running ahi tan e. Che hin, ahivanga hi, adung lang hi sang thei talou hin. Chulai a hi ama jong, ama command na noiya um kit lai. KMCO nu hi. La dukan len tah khat abol in. Ajou le canteen khu na vet thei ama canteen manager. Ama jong kithat dinga ana kigong thum vei lang ana kingai. Achu, hiche ministry hung kiphu a, lamkai hon ana hol a, ipi lamkai na hi. Ana kihol doh a, KM a hung jao va. Poison ho ana don chu, hing nom talou na. Ama hung kingai si. Ahivanga Pathen in hiti dinga ana koi hin tin, ministry a kum seh le camp kibol e. Tu kum a dam u le 16 to 20 kah a hi disable camp um kit ding. Nangho team ho jong kan team pei pei uve. Aloi ho toh. Ina hetpi na hiche camp kibolna hi ama hung peng tha. Apen tha pat na hi kipana nei a. Lasa ho. Mi asang sang la thu asei a le Pathen in talent anpe ta chu. Ajou jong le phat a um a le chomcha houlimna phat anpe thei u hi. Hitabang chu Pathen in amansah ahitai. Abana, U Ning, nakhut hin dam o nang, ama akhut jung akeng jung jong ani a um talou hin na. Nakhut hin dam tau Ning. Ama jong hi isah cha khat tei singa um ahi. Ama aga kihol doh nia chu, ache ho chun, ipi asei uvem tile, oi, ipi hon aga hol doh kit na, concrete sunga ana khat, iti puma. Moirang phai, Moreh mun tin kan pui hon le, apha gam ta chu Pathen thu jal a na. I ol thei jong le mi ano ta chu ha to le na. Pathen jal a ministry i toh ho le khantou na ho neo khat, progress report kan bol ahi a. Kiphon ta gom a chu. Hiche chu hi in, chulanga tou he le chu ma hin na. Neo khat khat vat jep hiu hiu loi ti ho, ajang kei kei a sei ding a chu. Cha la lam hi in lang ching ho. Kum 20 val hung ngol ta, sa ngol a va ta na. Thusim i sei le sao ding ahi. Cha hung lhun tina sa kiu po a kisut lha ji. Mel a mel si hin. Tai Pathen jal a la ho sa a maicham dunga jong. Hung kitaosa a video a ina mu ho na. Hung kitao lhagao boina suboi sunga thilha na bol ho. Kaovena bol ho chai tan. In langa che le atha ding, um thei lou ti ho, a case asang deh san ho chu, hilai a chomkhat kiumsah. Counseling kaneipiu, Pathen thu a train kabol u. Hia chu sun lungmon am phat lam ho hi kisol jiji. Ti ahi e. Hiche chu achom lam tah a um sese kahung kiphon nau hen tin na. Kaji ta. Kei hile, kamin chu Evangelist Thanglensei ahin, Jona tia he jong umin, hiche ministry a dinga secretary ahin, hiche chu hin tin, achaina in, tunia kasei bangin keiho mi lah jong kahung lha jou pouvin, i thanom jongle, keiho condition hi ti ahi tai. Tibukim lou ho hiche chu um hile, adeh dia oipi le kei jong Pathen in ong man louvin chulai hi dalha thei lou khop a kiboi. Tun eiho town sung kiu hitalou. Namdang dang hon ana he uvin. Tua hi Assam, Nagaland, Mizoram, eiho state kiu hitalou mi hi angaicha hi hung kibe tai na hile. Agas mama jing tan. Keini jong hi kalal hi, anin taona jong nasatah in kangaicha. Sia hi YouTube dunga nana mu mai thei u hi. Hiti ho atamjo kilha lou hi, asang aja dim na. Kei jong hin lhan, hin lhan ati uva lhase loi um tai. Kibol man ji lou hi. Oipi jong hi lal lha. Ajong chu, ni vei lang ana lut, ana lhu, ana toudoh, ana gimse. Sunday a chu keiho jong geldoh pau hen mantam kasa uvin na. Thupi kasa uvin hiche Pathen nanei jeh ahi kati uvin. Pathen nanei jeh uva chu genthei hahsa chaga ho, tibukim lou ho nan gelkhoh a. Nang jong nahung vil uva. Nahung hile chun keihon amu thei lou tampi kaum u ta sana. Hia chu tabang a nahung kigon a, nahung kimusah pau hi. Nang jal in avel vel in Pathen kathangvah uve. Kakipah uve ti chu achaina kahin sei in tin, Pathen nama lam a nama pui in tin phatthei naboh tan lo. Oipin phat. Neopi. Ama nang program nanei jeh uva kakiphat lam u hen na. Khuti lou le talent nei tah tah ahi uvin mo hen na. Neopi chomcha khat houlimna phat na napeu te a. Miss Kutnu Chaite, Miss Teresa. Nahetna chu na. Tonsot ven nilhah pha. Nilhah pha. Kipa uvin tuni nikho phat mantam tah thangvah in. Ken jong kakipah in tuni nikho a neihung vil u. Kakipah in ching jong kasah in. Kakipah in nachunga kipa thu kahin sei in, seijou lou kipa thu kahin sei in. Ken jong Miss Kut kanite kikut ahin. Fit kalhin jou lou jeh chun. Fit kalhin na ding inching a kavah in. Inching a lhin poupou a hile. Fit nga, fit nga in. Fit nga lhin henlang hile. Dukan bol jong kaboi in, kakisei mo behseh in, lalah uva kahung jao thei poi. Hinla nangho Pathen in melhoi le dunghoi a nakoi u Pathen kathangvah in, chule dunghoi melhoi kiti hi kiletsahpi thei jong ahipoi, dunghoi melhoi kiti hi khangdong lai Pathen, isempa Pathen geldoh jing ding, isempa Pathen het jing ding ahi ti chu Pakai mina kahin temin tin, chule keima jong kum 38 kahitan, ahivangin tuni chanin Miss Kut a kading nomin kading thei poi. Lam navang apha in mi vangpha tah le Pathen phattheiboh nachan a le, Churachandpur a mi dinga Miss Kut ahitan, kakipah in, kei jong fit nga kalhin na dingin, taovin in taopi lou chu tia kahin tem ahiuve. Miss Kut kiti hi ken jong kala nom e. Pangna kapang thei poi. Hinla Miss Kut nadin uva chu nalah uva hung jao ding kati ahile, dukan kabol le kaboi behseh in kahung doh thei poi. Ahivangin TV a kana ve in kana thanom kei in. Chulanga uni toh khut nala mu kana tho tho jing in. In khat cha in Miss Kut kala hon poi. Tunia hung kalsong a nu le pa ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, tuni nikho a Miss Kut lanu in neihung vil u, loupi kasa mama jing in, kakipah in, nachunga kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei naboh tahen. Hichan chu keima phat in tin kasei khel kasei val um le, Pathen min in kingaidam u hitin, kasei kha thei ho Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. nem kahin koi, kapu lal in aum lai ding kakipana, katan lai ding boljona umte a. Vandang nahung nuana, kana a lei boljona hun tia, anei hai ching, tangkhang lal jong, ale ja in napung sat ta. Kipana genseng lou kanei Toupa, naboljona katan vangin o, aum lai ding kakipana, katan lai ding boljona umte a. Leivui panin nahung pi hia, napang jou in asan chu sema, sim jou lou boljona mutia, nahung pi jou alamdang lua. Kipana genseng lou kanei Toupa, naboljona katan vangin o, aum lai ding kakipana, katan lai ding boljona umte a. Aum lai ding kakipana, katan lai ding boljona umte a. Pathen in damna eipeuvin. Tuni nikho ikimuto dan pau hi chi chom ahi. Pathen phattheibohna chi chom chom te lah a, anop le dei um tah le, kipa um tah, kiletsahpi thei tah chan khat chu ahi. Kipa mama jingin, ajo an sei tan, nao Teresa, Kimi khoi le kei ka u cha ahin, Kimi pa chu kei u ahi. Ahile, ama Kimi toh khatvei ahung khom uvin. Ipi ham, Kimi koma kasin chapang, ama chapang pha ahiuvin. Chapang khangdong. Chule, gamdang a mi actress ahilou le, hitabang film tho jat chom chom chapang chu mi achavai ni sa ni. Pasal a, ahilou numei a boi a, mi dimset, chu chun mi hi lamlai na chu lut ahi. Ei gam a, ti mai lam Kuki te lah a kakipana pen chu. Lhenna, ei loi, ei hoimo vang a na kilheng tho a chom dan. Hiti khop ma chu Pathen in eiho jat in a hitabang na Kuki ahilou le, ei thinglhang mite, tahsan chate, ei phattheibohna alamdan dan, athupi dan hi. Kageldoh teng, Pathen cha ahiu hi kakipah behseh jin, Pathen kathangvah e. Tunin jong nao pachanna nanei, chule adia Kimi te ho toh nang kivop man le, ama tabang banga chu nakimu jing ahi na, naloinu jin nao toh kibang tuni ho bang chu. Hon insung mite toh nahungin, pachanna nanei kakipah in. Miss Kut kilhen ni chu kabon uvin kihol a kahung doh thei pouvin, chulai mun a damlou an po, an po, an po jing u le. Muntina avah ho, ahilou le ho damlou ho in po khum khum u le jan khu chun potna ding jong um thei pon, damlou kiboipi, kiboipi, kiboipi. Kachate, kamoute ho chun adang a Teresa, nang a di bep ma chu tao jeng u, nang chu lhing ding ti chu, kachanu di di chu ngol gu jeng. Keu chu Miss Kut lhang kabah e. Ahi chu lai mun jong hung kha le. Anu Kimi loinu nahi le, abana ana kimu kha sa ne, tia chu chu, kingailutna chu, kibe a chu. Ahi chu chu tuni nalolhin, keu in koi kakipah mong mong. Adang sa keu in koi kakihahpah ve ti chu kasei lou nom in tin. Lungdam um kasa in. Lolhinna pachan nei ti tia, koima cha hoi mong lou, ti bukim jouse chu hoi hi chu, na um dan chu, ti bukim lou jong kahoi na um kit thotho. Mi tampi lah a pachanna hung kinei. lolhinna hung kinei kiti hi. Hiche hi God gift momo ahi na. Eima a, ichan kihambolna le eima panlahna jong um nan tin hijongle Pathen in pha asah lou ahi chu hithei lou ahi. Tunia Pathen na thangvah thei a, Pathen na vahchoi thei ding chu Pathen adei jeh a nape ahi ti kasei doh nom in. Kabonchauvin, kalunggil cheh uvin, phatthei kana boh a, kana taopi chai ahitai. Keiho hin hung lou diu baha, jan ni tao khat ni tam chun. Nang chu hung lou diu baha, tiu chu, kei hin e. Mi visit tam di boi di na. Anu apa, api apu te, ei custom nei te, chu khat ni jong kipa thu an kong khat ni jong cha ka dong ding ho, mo lim set de hin. Hia chu, eiho kom langa chu, o, nin hung jong la kho poi kati le, tun kan sopi te, ni hung lhai lun hamin, tuni mama hung ti le. Keiho hi tulai ti vana tong kahi uvin, vel a kacha pasal ho jong tou thei talou, natong ngan hi vel lai loi, kichan sa loi tu 16 ni kem um di. Mistri ho jong hi kem a min agel. Ahile, mi dei vet ei kidoh. Kei cha ti vang chu. Nisa kisil doh a thin dan, a strict dan chu kichai di, ahivang a, an mu ho chu akidah thei chu. Hitabang, iti kidah ta, ministry chu kahi, hijongle. Ei ngailu a Pathen mina hung vil ho jong ngol kasa kit in na. Ei na kidah lou hong jong ngol mama hin. Na ngol lou leu na hung lou diu. Achik mo hung nom lou. Pastor pa lamkai. Pastor pa angol, angol he tu na hung hi na. Mi ngol ti tao te keiho taopi dinga hung le. Ngol ho ti te hiche chu ahin. Hijeh a chu, i gamsunga ministry a nam lou hi kana puna in, ken imacha kape thei pon, touna khat jong kachoh jou pi poi. Chule ministry Pathen natoh iti teng le min, foreign ham ahilou hilai ham a chu min a sponsor te kisuhtup chana min Pathen natoh. Nang hung lai chu mi 30 lang hiu chu, in tam langa dim u. Hiche 30 ho Assam Nagaland a pat a um ho, achoh jouse jong chu, tuna, adam a kile loi, ahilou le kum ni kum thum ahung um a, ipi ham, tua kilupna ding in kanei lou chu. Hiche ahung thah ho lhunna ding lupna ding lou tin alui ho apha ho chu kisol doh jiji. Nahung masang a ho chu khat cham talou. Chujou a chu batch khat kichai kit tu, kichai kit ta hi, athumna lang ahitai. Atu hin lai in kho kisa in, anoi kho ma ho umna ding home ding ahin na. Sponsor khat jong kinei lou, chi kei lou khat jong sponsor kanei lou. Hijeh a chu by faith na katoh hon ahi jeh a chu keini dinga chu ahung heavy teng le. Veranda nasan dunga ihung lup teng chu la nom talou. Tang kachate tola, in tam langa tola lum diu. Common room a kanu chauva lhonga hi tehchan a thinglung sit a kakisit uva ka imut u. Hia chu idei vanga mi 20, 15, 20, tai mi 20 val kachen u chu. Hiche kal chu kicheng thei lou ahin na. Hijeh chun, hitabanga chu ministry bol a kihi in. Na ngaito ni example tuna nahung chu akijan dan chu camp tarik 16 alu bag khat iti kichoh adam tai lungkham a. Alu bag khat nan pu sese lhing ta chu tam va ta kani khop se. Na. Lhom in te nati le nang thah beh le hin ho thu thu hi. Keiho ding va lhingset tan kakipah. Alu sese kine thei lou na, asa chohna ding hung thah kit ngai chu ama sum hol hat nai jeh a chu camp lai le hung kit ding. Same khat, same khat bei me sah lou le thah lou diu hi ong. Hitia hi, hinga ana kivaipo chu kahi. Chi ministry umdan hiche chu hi ham. Pathen natoh ahivanga sum le pai holna ding lampi jong um thei nai. Government register jong kihi in, umna chu, but hiche sang chun pengthah le mi hi dam le ti bou hi akiboipi jeh a chu. Hoilai anchang kimu dam, hoilai sum kimu dam ti ho chu akihet vanga kihet lou sah ta. Pathen eisolna chu ipi ham tile pengthah sah ding, adamlou ho taopi ding, pengthah lou ho counseling bol ding, pengthah sah ding, ti bukim lou lungmonna neilou hon lungmonna nei ding chu eikikouna hi chu. Ahile eikou ahile bu le me chama na kingaito le kichai. Hilang chan chan chu kei kakisah boi le, hilang kaboi ding ta chu. Hia chu, hilang side hi ama kanganse uva. Ana ho, hilang pang hi kaboipi uva, hilang side pa hi, isol pa chu kanganse uva hi. Kanganse dungjui le aman, einganse dungjui uvin tuni, eivil jingin, eikhohsah in lhasam in eikoi pon Pathen kathangvah. Hiche hi gouchan kachanna lah uva lenpen kasah khat le kakipana pen chu hi intin, kakipah uvin nao pachanna nanei nan jat pon, Saipikhup nakipe le nasil lou ding, muffler hiche shooting nabol vang na-ot thei ding hoi kasei. Nang gi, nang nahung lou vang keiho kana kigin hoi ta. Hiche hi, hoi pon hin ot intin. Bye, bye. Kipa vetsahna. Bye, bye. Okay. Oi, kilom va na ka dia. Lim in ka bong sa ne. Hung kikhin na. Hung kikhin sa. Lim in ka bong na boi. Okay. Ken ama ding ka pe thei jong um poi na. Taona khat neipi tin, chu tin pastor pan ibon uva ding in neipi tin, tun keihon ama chunga kipa thuseina thilpeh ahung nei a, ihung vil nau kipa thuseina taona khat nei kating. Ajo teng le pastor pan ibon chauva da in neipi diu hin tin, nao a ding taona khat hin nei kating. Theibon ho sim jou lou kachan uva tuni chan a Pa, He Pa ta nangma hou thei le pou ta nei koi jiuvin. Hallelujah, na koma kipa thuseina min kan thangvah e. Chun Lalpa kan Pathen, vawisun a mi la um hai khawm hi an case an ang vawng naw ni ti chu keini nekin nangin i hriet lem a. Chuleiin chun lunginsiet takin vawisun a an i enkawl hai hi nangin hmangaina i pek a, nangin Krista hmangaina chun tling lo hai tlinga i mi puong pek a, mi fel naw hai chu Pa tienga fel a i mi ruot tak leiin. Aw Lalpa kan Pathen, keinin kan ngaisak thei hma dei chen nangin i mi lo ngaisak a, i naupa Isu Krista i mi lo sandam ta lei khan lawmthu a thar takin kan hril che. Nangma kum kan tlung hun a chun tu khawm a hrat naw bik, a chin bik le a peng suol, a peng ṭha um bik ta loin, Krista angna neia kan meng pha chun kan lung a awi to zet ta ding a ni ti Sam ziek number 17 a kan hmu ang khan, aw Lalpa, nangma kuma la hung tlung naw inlang khawm hnuoia hmangaina lungril a chun nangma a kan um pha chun tu el khawm hi a se bik a ṭha bik kan um chuong nawh. Vawisun hin Lalpa kan naunu Teresa Miss Kut a tlingna chungchang thua lo ṭawngṭaipuitu hai khawm an ni ti kan hriatin lawmthu kan hril che. I rawngbawlna an ni hmangin suklen pei dingin kan ngen che a. Hi Manipur chau ni loin, Manipur, Nagaland, Assam le Mizoram chen hai khawm, aw Lalpa, nangman thangpui ngai hai, ruolban lo tam tak hai an enkawlna dinga an poimaw le an tul hai i hriet a. Mihriem an tul le mihriem an thopui ding nangin pel a. Aw Lalpa, khawvelin hmusit hai sin khawm, khawvel ngaia ropuina le chawimawina dong naw hai sin khawm, nangin Lalpa na ke le hing ang an rawngbawlna hai hi lawmman ropui tak i la pek ding a ni ti kan hrietpui leiin lawmthu kan hril bawk che. Chun aw Lalpa kan Pathen, hi an